To wiecie co to jest? To jest kamień. Kamień jakiś. Nie mogę. A poradzicie po śląsku w ogóle jak go dawia? Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was, Rostomili, ze gminy Toszek, no ale nie ze samego Toszka, bo on był łońskiego tydnia, a ze dorfów, które są wele Toszka. Bo tak jak żech przyobiecał, będziemy dzisiaj realizować właśnie tutaj. Toż proszę Was na ten tajnik. Jadymy. Toszek to gmina miejsko-wiejska Krysu Gliwickiego, w której kwateruje prawie 10 000 person. Gmina powstała po II wojnie światowej. Wtedy przynależało do niej 11 gromad. Gmina zlikwidowano w 1954 roku z kuli reformy administracyjnej, a reaktywowano w 1973. Wchodziło do niej wtedy 14 dorfów. Boguszyce, Ciochowice, Kotliszowice, Kotulin, Toszecko-Ligota, Paczyna, Paczynka, Pawłowice, Pisarzowice, Kłużniczka, Pniów, Proboszczowice, Sarnów i Wilkowiczki. W 1984 miejscowość Mikuszowina ze wsi Paczynka włączono do Pyskowic, a w 1992 miasto i gmina Toszek połączono w jedno gmina miejsko-wiejsko i tak je do dzisiaj. W cenzusie wszechobecnym ze 2011 roku 26% personów kwaterujących w Krysie Gliwickim zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku trochę więcej mieszkańców dorfów dzisiejszej gminy Toszek bez statutowstw welowało za Polską. Wsie te jednakoż zostały w Rajchu. Gmina leży kole 65 km na północny zachód od Katowic. Pierwszy dorf na naszej strasie to Kotulin. Jak tu filuje naokoło, no to widać, jakie to jest fez rozwinięte. Jakie to było kiedyś bogactwo, no i nadal je. Jaki ten nasz Górny Śląsk jest fajnisty. A za mną kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła ze 1903 roku. No ale pierwszy kościół drzewiany stał już tu w 1285 roku, a farność powstała w 1257 roku. Wtedy też powstała tutaj wieś. Od 1977 roku farożem był tu ksiądz Reinhold Buczek. Czemu o tym wspominam? Bo ja mam na drugie miano Reinhold, jest to miano pochodzenia germańskiego, no i na tych placach to nie ma nic dziwnego. Przy kościele mamy dynkmal. No, są my już przyzwyczajeni tutaj na tych placach Krysu Gliwickiego. Kaj Niemcy były aż do 1945 roku i w okresie międzywojennym też. Dynkmal, który upamiętnia ofiary wojny, II wojny i I wojny światowej, jak też tych, którzy byli internowani po 1945 roku. Są to pomieszkańcy Kotulina, no ale nie ino, bo też w okolic. Proboszczowice i insze wsie. Nakło, Webern. To już wiecie, co zrobią od domzoca tym wszystkim, którzy poginęli i których tu upamiętniają. Przy kościele mamy szkoła, która była kiedyś pałacem. Pierwszy gród był tu już we średnich stuleciach i przynależał do familii kotulińskich, którzy reskirowali dorfem.
Potem w 1873 roku grof Arnold Guradze przebudował budynek na pałac, jaki mamy dzisiaj, pozostałości tego, w sznicie neogotyckim. Ostatnim właścicielem był książę Hohenlohe. W 1933 roku Trzeci Reich niemiecki przejął budynek, a w 1945 Sowiety go spoliły. Nie skorzy jednakoż odbudowano go, no i mamy zachowane tu jakieś cechy pałacu. 3 lata nie skorzy po zakończeniu II wojny światowej, w 1948 roku, powstała tutaj szkoła i tak je do dzisiaj. Podstawówka, do której chodzą okoliczni pomieszkańcy. Dzisiaj mieliśmy się trafić tutaj w bauerstwie agroturystycznym Rancho. Mieliśmy się trafić o 11. Je 3/4 na 12. Pół godziny przed 11 zadzwoniła baba, która odwołała dzisiejszy tref. Powiedziała, że mają tu srogi miszung, auta wjeżdżają, wyjeżdżają. No, jest 40 minut nie skorzy, jak my się mieli ugodać. Nic nie widać, nie widzę. Pokój. Nie wchodzę w to, no ale myślę, że przyczyny były insze odwołaniu tego trefu. Tym bardziej, że nie zaproponowano mi inszego terminu. No ale nie będę tu głośno godał, bo nie chcę dywagować. No ale kiedy ktoś mi szrajbnie na priv, tak jak się to godo, no to mogę mu powiedzieć, jakie są podług mnie te przyczyny. No a myślę, że mocka z was też się domyślą, czemu tak się stało. No szkoda, bo to jest fajnisty plac, ponad 100 hektarów przejęte po byłym PGR-ze. Mają tu roztomajte zwierzęta, cigi, łowce, cipy, wieprzki i z tych wieprzków robią fajniste jodło. No, nawet wygrali w jakimś konkursie na wieprze kwilowany, to się mianuje. To jest takie danie popisowe, można powiedzieć. Co tu jeszcze można zjeść? Można spać, można obejrzeć, jak wygląda Śląsko wieś. I właśnie z miasta przyjeżdżają tu też skupiny szkolne i pokazuje się im na trasach edukacyjnych, jak wygląda Śląsko wieś. Fajniście, że takie cosik na Śląsku je i widzimy właśnie, że ten Śląsk jest zielony, że nie ino je ten czarny, no czarny też je tam na wschodzie kaj mieszką, no ale tutaj już w tym krysie gliwickim im dali na zachód, tutaj już przy granicy z województwem opolskim, no województwo opolskie, no za to też jest Górny Śląsk, no ale właśnie ten zielony. A tutaj mamy fajniste, żółte pola, raps rośnie. Ja, to już tyle mogę wam powiedzieć. Dzisiejszy film miał inaczej wyglądać. Wszystko, że dostosował do tego, bo nie sztimowało mi, co by jechać tutaj we sobota, bo że miał insze zajęcia, miał jutro kręcić we niedziela, no ale oni nie mogli, to że się ugodał we sobota. No szkoda, że tak wyszło. No, zazwyczaj takie trefy wychodzą albo ze znajomymi kamratami, albo ze kamratami kamratów. A jak chce się z kimś ugodać, pozostawia to bez komentarza. No ale no, tak się nie robi, jak oni zrobili. Są we Boguszycach. Mamy tu 250 pomieszkańców. Tam fajniste sorniki, no trochę daleko. Szkoda, że tu nie podeszły. Tu nic nie ma, można powiedzieć. Ja nawet nie wiedział, że są już w tym dorfie, bo nie było żadnej tabulki. No ale GPS wskazał i richtig tak jest. Tu nic nie ma, to czemu my tu są? Fajnisto opowieść o Jonie Krawcu.
I on, krawiec, miał na początku XIX stulecia emigrować na północ dzisiejszej Italii. Nie chciał wcielenia do wojska podczas wojen napoleońskich, które Prusy toczyły tutaj ze Francuzerami. Tak podają. Czemu o nim godą? Bo niektóre źródła twierdzą, że Jon Krawiec pomienił miano na Giovanni Sarto i hajtnął się we północnej Italii. No wtedy to były rozmaite księstwa tam. To chyba do Wenecji się należało, ze Italoczką. I z tego małżeństwa miał się narodzić Giuseppe Melchiorre Sarto. Nieskorniejszy papież Pius X, który wybrany był w 1903 roku, a panował do 1914. To już twierdzi się, że ojciec Piusa X był Ślązokiem stąd pochodzącym, a matka była Italoczką. Nie ma to na zicher. Niektórzy gadają, że tak nie było. Nawet w 2016 roku na konferencji w Opolu jednoznacznie historyki stwierdziły, że to nie ma No ale mono i oni felernie myślą. Nie wiadomo. Je tako opowieść, czy jednoznacznie faktycznie da się to stwierdzić, albo nie. Nie wiemy. A mono niech tak będzie i myślmy, że to nie ino Poloki miały swojego papieża, ale Ślązoki pora 10 lat przed Jonem Pawłem II też mieli swojego papieża, pół Ślązoka Piusa X. Ciochowice. Wieś powstała na przełomie XIII i XIV stulecia. 700 metrów od tych zabudowań był gród drewniany. Były tam roboty archeologiczne i odnaleziono też narzędzia ze środkowej epoki kamienia, czyli ze mezolitu. To jest 10 000 lat przed Chrystusem. Prawie 10 000 lat. Ja, tak stare są te place. Tutaj mamy kapliczka, kaj są między innymi też majowe. To jest taka pobożność ludowo-katolicko. Nie ma tu kościoła. Mieszkańcy wsi przynależą do farności we Toszku Katarzyny Aleksandryjskiej, o czym my gadali łońskiego tygodnia. I tu jest taka tabula, klucz, kaj się znajduje u roztomajtych personów. Jakie są msze 2023. No, są tu jakieś coś tu się odbywa. To jest kaplica pod wezwaniem Maryi Magdaleny. No i Dynkmal. Dynkmal z I wojny światowej. Taki fest skromny Dynkmal, jeszcze takiego skromnego Dynkmala, że nie widział, no ale persony są szrajbnięte, poranoście personów, które poginęły ze tej wsi. Ja, we każdej wsi były te persony, które ginęły. No i oddawamy z ojca tym, którzy tutaj poginęli. No i mamy bauerstwa, stare bauerstwa, widzimy jak to wygląda wszystko. No, w tej wsi mamy ze 400 personów, a jak fajniście to wygląda. Pójdźmy jeszcze tutaj, bo tu mamy coś modernego, fajniście zagospodarowany taki plac rekreacyjny. Idźcie za mną. Tu mamy wchód do wszystkich. O! Przepraszam. No i dla dziecek. Nie wiem co tu jeszcze można. I tu mamy zbiórka
śmieci. Ja, niewyciepowany, haś to na hasiok i no wszystko ekologicznie. No, tak wygląda moderno wieś na Górnym Śląsku. Moderno wieś, no ale też wieś ze tradycjami. Paczyna to dość srogo wieś i tak było od zawdy. 2000 personów mieszkuje tutaj. Wieś założono we XIII stuleciu. Staro, srogo, bogato wieś. No widzimy, jak to tu wygląda. No i tu mamy coś fajnistego. Ja myślę, że to są lamy. Weronika mi powiedziała, to są alpaki. No słuchajcie, aż się człowiek richtig raduje. Tu mamy potok, no i te alpaki, no obejrzyjcie, no mnie tu już nie musi być. Pierwszy kościół w Paczynie, drzewiany kościół, powstał we XIII stuleciu już. Ten kościół nie przetrwał, bo nie skorzej we XVII stuleciu wybudowano drugi drzewiany kościół i obok tego kościoła stanęła ta dzwonnica, turm. W XIX stuleciu kościół już po leku był za mały, no, srogo wieś. Chciano wybudować nowy, no ale pierwsza wojna nie dało się. Dopiero w 1931 roku wybudowano ten kościół, który mam po lewej zajcie, świętego Martina biskupa. Stary rozebrano, no ale dzwonnica, turm się zachował. I dzisiaj mamy taką dziwną przyleżytość. Mamy murowany nowy kościół i drzewiano dzwonnica. No i zaś przy kościele mamy dynkmal z I i II wojny światowej. Ku pamięci tych, którzy we I i II wojnie światowej polegli, zaginęli, w lagrach dla internowanych pomarli. Nigdy więcej wojny. Kto to zmajstrował? No DFK, mniejszość niemiecka. No, z I wojny światowej to już było przodziej, przed II wojną światową, no ale mocka takich dynkmalów było zniszczonych od Sowietów i tu też tak mogło być, bo to widać, tu fabule to jest zrekonstruowane na nowo. Ja, ładowamy żoca tym wszystkim, no, obejrzyjmy daty, ci, którzy poginęli, no to młode synki, bo to zazwyczaj tak było, bo oni byli tym tak zwanym mięsem armatnym. Ich hat einen Kameraden. Ostatnio wieś na sztrasie naszej dzisiejszej rajzy to Pniów. Powstał we połowie XIII stulecia. Mamy tutaj kościół, no można powiedzieć nic ciekawego, no ten, który stoi, to nie bardzo. No ale pierwszy kościół stanął tu już w 1506 roku. Był to kościół drzewiany. Kościół pod wezwaniem świętego Wacława. No, chyba poza Śląskiem nie ma nikai kościołów świętego Wacława, no bo kim był święty Wacław? To hercog czeski z X stulecia. Jedna ze najważniejszych personów w Czechach. Mamy korona świętego Wacława, czyli upamiętnienie jego, i korona świętego Wacława to była federacja landów, do której przynależały księstwa śląskie, Marchia Łużycko, Margrabia Morawsko i Królestwo Czeskie. A to było od 1348 roku i no, można powiedzieć, że aż do końca I wojny światowej, choć
okolicach w trakcie wojny 30-letniej w XVII stuleciu już to nie fungowało tak jak przodzi. Toż tu mamy te odwołania do tych czasów ze střednich stoleciów. No ja 1506 rok to jeszcze księstwa śląskie fungowały fest dobrze jako jeden z landów korony świętego Wacława, czyli korony Królestwa Czeskiego. A korona Królestwa Czeskiego to nie ma to samo co Królestwo Czeskie, bo Królestwo Czeskie było ino tajlą korony Królestwa Czeskiego. Tak jak korona brytyjska to nie ma to samo co Wielgo Brytanio. Gdyż do korony brytyjskiej przynależy też Australio, Kanada, Jamajka, Nowa Zelandia i insze. I król Charles III, Karlik III, jest też królem Australii i tak dalej. Tak samo wtedy czeski król był królem śląskim, no ale tutaj w jego mianie reskirował jako wykonawczo władza starosta generalny. I tak samo beispiel w Australii jest generalny gubernator we mianie króla Karla. Słuchajcie, do kościoła jeszcze. 1850 do 1900 był to kościół wanielicki. W 1921 roku kościół gorął, no ale gibko go odbudowano. W 1956 zgorął ganz. No i już go nie odbudowano. W 1958 roku zaczęto stawiać ten kościół. W 1959 roku już powstał. Niektórzy powiedzą, jak to? No, komuna, kościołów nie budowano. Psi, co prawda, budowano, ino ze utrudnieniem. Do 1947 roku, tak no, naprawdę, bez żadnych jakichś utrudnień, że wam pokazywał tela mocka roztomajtych kościołów, co wybudowano, nawet bierut szał we procesji Bożego Ciała, co by przypodobać się obywatelom polskim, bo w 1947 dopiero ustanowili ten kierunek komunistyczny. A potem, po 1956 roku, kiedy stalinizacja się skończyła, przyszło Gomułka, Łodwilż, Gomułkowsko, no i wtedy też budowano kościoły. No, państwo nie sponsorowało tego i no, ludzie, okoliczni pomieszkańcy, no, wybudowano taki kościół. Toż to nie ma prawda, że za komuny nie budowano kościołów, bo budowano i nawet w ciężkich latach 50. To wiecie co to jest? To jest jakiś kamień. Kamień jakiś. Nie mogę. A poradzicie po śląsku w ogóle go dać, czy nie? Kto to się tu jeszcze po śląsku w tej wsi? Albo nie bardzo. Co pojedyncza osoba. Ja, wy już nie, młodzi już nie gadają. No to szkoda. Był taki śląski kanał Kluza na YouTubie, Śląsko Rajza. Rozumiecie w ogóle co ja godą po śląsku, albo nie? Ja? Tak. Jeszcze fałpie gadają, kaj tam po śląsku, umy, Tak. upy, ja? Rozumiecie, to mogę godać po śląsku. A nie wiecie co to jest, nie? Po niemiecku nie poradzicie. Tam. To jest pomnik. Starben fürs Vaterland. Vaterland, co to jest Vaterland? Co to się rozchodziło o ten Vaterland? Wiesz co to jest Vaterland? Ojczyzna to po polsku tłumaczą. A o jaka ojczyzna się tu rozchodzi? Nie Co? Nie wiesz? Polska? Ja? O Niemcy! O Niemcy! A czemu o Niemcy, a nie o Polska? No bo jest po niemiecku napisane. A po niemiecku napisane, no ale to czemu tu Niemcy? A to były tu Niemcy, to nie były Niemcy. Do kiedy? Nie wiecie? Nie uczą tego w szkołach. Nie wiem, moja historia jest. Do 1945 roku, do II wojny światowej nieprzerwanie były tutaj Niemcy. I to jest Denkmal, wiesz co to jest Denkmal? Pomnik ku zocy, wiesz co to jest zoca? Czci poległych wojaków w trakcie I wojny światowej. A I wojna światowa kiedy była? 1914 do 1918. I tu, no czemu tu te persony biły się w
niemieckiej armii, co? W czasie I wojny światowej. Co? Bo to były obywatele niemieccy, nie? Jak tu były Niemcy, no to musieli iść do niemieckiej armii, nie? Jak była troski wojna, to by musieli, no wy nie, bo jeszcze nie, ale Jobek musiał iść do polskiej armii, nie? Mimo, że nie każdy z nas tutaj na Śląsku je Polakiem, no to jako obywatel polski musi. Wtedy też nie każdy był Niemcem, no ale musiał iść na ta wojna. I w trakcie II wojny światowej było to samo, nie? I zaś Denkmal z I wojny światowej. Myślę, że oryginalny to jest taki kamień. Sie starben fürs Vaterland. Imiona poległych 1914-1918. I jak zawsze oddawam z oca tym naszym ojcom, którzy tutaj polegli. Hat einen Kameraden. W Pniowie mamy jeszcze pałac, a tak richtig ruiny pałacu z 1770 roku, nieskoro barokowy, wybudowany dla Hansa Benedykta von Grillinga. Nieskorzej na początku XX stulecia przebudowany w duchu klasycystycznym. No i co? Dzisiaj mamy ruiny. To dzieło roku 45. Nie przeczytał, że kto to zbulił, no ale na 99% to były Sowiety, które tutaj wkraczały i niszczyły, poliły, wszystko gwałciły. To co my go dali Łolak, że we Toszku, jeśli jeszcze ktoś nie widział, to kuknijcie. W ogóle ten film o Toszku słabo idzie, a je richtig dobry, polecam. Kuknijcie tam, proszę. No, szkoda, że to tak wygląda. Potem to, co odstało, to zagospodarowano na PGR, na Państwowe Gospodarstwo Rolne, a teraz popadło w ruinach i nawet nie przypomino pałacu. Ja na pierwszy rzut ślepiarzy myślał, że to nie ma pałac, no ale ja, to jest to. Te śląskie ziemie richtig są fajniste, richtig są bogate i werci się je poznawać. Roztomili, dziękuję Wam za dzisiaj i proszę Was, filujcie mnie. Mam nadzieję, że to, że jest dobra pogoda i już niektórzy grillują, kaś wyjeżdżają, no to, że jednakoż będziecie oglądać Śląsko Rajza, bo ja co tydzień rajzuję i nawet baba w ciąży, kero jest już we 9. miesiącu, ja, bo jeszcze za chwilę będzie 9, bo to jest na granicy, bo to tam tydnie się liczą. Słuchajcie, rajzujemy i proszę Was, oglądajcie. To już tyle na dzisiaj. Adieu.